Kardom jirpo lapen jirpi atum, ta pini labangso video along puthot thihek pen chethan mathulang labangke, pini topics labangke, labangke pilo pute labangke pani puri, pani puri packet lo jirpo atum. Labangke packet isi along hedi, packet isi along ilit. Lasi nangtum non labangke nangtum apor chilo, non neli la pani puri nangpaklang labangke nangtum non tantili sitame rong along abangke akemen men olo, ki thupo, lasi nangtum tantili abang rong along sitame ingthum dunnon, en dunnon, si nam sitame nam dunnon, rong along tantili, aro mane rong along tantili arong do pute non kemen apor chilo ki thupo, lasi nangtum kenam sitame nammo, ador abang esok tu anam jum chetji, ladak rong along chenam pulote. Mo jongsi mo la tantili apor kalilo pulote hedi, ador sopi jirpo atum. Kelin along pharo sirkep pharo hini julang ason la tantili tame hedi, bang along kachenam dun thu parteng pulote. Lasi non nangtum anuttin arong tin sitame tantili abang arong do, lasi nangtum non la tantili abang nangtum collect dunnon, chipi humnon, neli sitame collect lo jirpo atum. Tok lang pute. Yep. La boyam isi, boyam isi lo bi. Labangke rong alongsi kenam dunlo, ador anam ijum pen. Lasi nangtum sitame hedi, non pen la, itum non. Nangtum kulat along hedi, mixture plus la pani puri bilo pulote selling opo jirpo atum, lapen nangli dokan along hormu an sitame selling dunpo laso logot along. Lapen lason he, la tantili he, kebi nangji hedi lapu amat bichot na chokche jirpo atum labang kebi nangji labangke hedi. Ingki patip dun, ingki patip dun ong nangpo pare jang chungi me he dung chom nangpo. Lapu angse amat bilo pulote hedi haino dagi, lasi ingki abang bidun nangpo. Pare jang chungi abang asap sedung nangpo. Pare nangli jong hele bis tame hedi, hang thang telo. Lasi nangtum apor panahok hepin pen, non tantili ta ke-ekpo, ke-ekji dokdok lo, lasi nangtum apor panahok hepin pen nangtum le collect dunji aphan abangke nangtum bor-i dunnon. Lapen la pani puri hedi, labang hadak ili along pharo isi jirpo atum, ladak abangke 400 abat do dak he, a piece he, isi isi a piece he, apum he. Lalo pulote bojar along nang, bojar along jojor sakep pen pum pho vet pi nangli, pum throk le piece ta chok. Pum throk along pulote sakep, nang pum kep along pulote dak krepho sose lo. Pum pharo isi alongsi pharo sira phoke. Anke dak ke pum pharo phli abat do jirpo atum dak abangke. Lasi ladak abangke la jot pelo pulote, pharo throk si. Lasi nangli la pharo isi than pusi pharo pho dolang. Pharo pho abangke nangli alu la lin along hedi alu nangli lin thom abang dampo. Alu lin thom kanglo 60 hedi. Lapen jangthu abangke, jangthu la adha liter hedi, 85 rupees lang hedi. Nangli totally la hedi, la hisap thai pen pharo thom cholong lang, la jot pet hedi, pharo thom cholong lang. Lasi ale do jirpo atum. Lapen hedi la pani puri along kipi nangji la tantili alang along hedi. Dola ho. Pani puri masala. La pani puri masala tapi na wala. Tantili alang along, di tantili alang along la pani puri masala yang parke la. La. Kala nimok black salt. Kala nimok pi nangpo, parke la pani puri masala hedi hala, tantili alang along pi nangpo. Parke kami puji foto. Nah, malam video sitame neli kemarin ya aja di ngono. Lasi pini puthot labangso video along neli abang lo. Lasi pini video langsung lo.